السلام عليكم. دونك غادي نبداو اول شابيتر اللي غديرو في لافاك بروميير اني. ميب سي، ميب، اسم اي، اسم ا، اسم بي، اسم سي، بي سي جي. دونك هاد الدرس هذا اللي يتعلق بلا لوجيك ماتيماتيك. غنديرو لا بروميير بارتي اللي هي كتعلق لا بارتي 1 في لا لوجيك ماتيماتيك. وهاد الدرس هذا اون جينيرال تاع لا لوجيك. دونك كاين دي بروف اللي كيديرو كاين اللي ما كيديروش باسكو هذا ما هو الا واحد المراجعه اللي هما تاع داكشي اللي درتو في السنوات الماضيه تاع لافاك تاع الليسي 5 6 والباك. دونك في هذا الدرس هذا غادي نقدموا مجموعه تاع لي نوسيون اللي هما كيخليونا اننا نغيزونيو تري بيان ونكتبوا ونديروا لي كوريكسيون و لي ريبونس ان ريزونمون اللي هو باين وواضح في الرياضيات. سينو ما نقدرش ندير ان بون ريزونمون. دونك غادي نبداو بسو كون ابيل une proposition. تعريف تاع une proposition. quoi une proposition ولا une assertion؟ une assertion c'est tout énoncé هو واحد l'énoncé P اللي هو pour lequel on peut attribuer sans ambiguïté la valeur vraie ولا la valeur faux. اللي هو اذا هو واحد النص على الرياضيات اللي هو عبارة عن راسومبلومون كنجمعو فيه مجموعة من ليزون ما بين مجموعة من الجمل، مجموعة تاع لي زانديس باش يعطيونا واحد الجملة اللي هي مفهومة واللي هي اما فغي ولا فو. ما نقدروش تكون فو و فغي او ميم طون. هذه هي ان بروبوزيسيون ولا ان اسيرسيون. باغ اكزومبل غناخدو هذا المثال هذا اللي درنا هنا. لو نومبر 3 est un pair. دونك هاد 3 est un pair. العدد 3 هو عدد فردي. بطبيعة الحال هذا صحيح. دونك سي ان بروبوزيسيون vraie. Donc c'est une proposition vraie. Ça veut dire une proposition. هاد الأخرى هادي Q 12 au carré est égal à 154. 12 أس 2 كتساوي 1154 وهادي باينة بأنها ما صحيحاش 154 لأن 12 أس 2 كتساوي لنا 144. دونك هادي سي بروبوزيسيون باسكو هادي باينة بأنها سي ان énoncé mathématique ولكن اللي هو خطأ. دونك سي ان بروبوزيسيون كي فوس. هاد لينونسي الاخر اللي هو 5 زائد 24 كتساوي 5 زائد. هنا درنا واحد لا سوم ديال 25 24 وكتساوي لنا 5 زائد شي حاجه. هادي ما كاملاش. سافو هادي ني با ان بروبوزيسيون. ما واضحاش لينا واش صحيحه ولا خطا. ما نقدر نحدد حتى حكم. انا درت واحد زائد اشنو ما عرفتش. دونك هنا ني با ان بروبوزيسيون. دونك هنا عرفنا شنو هي لا بروبوزيسيون. دونك لا بروبوزيسيون هو واحد الغاسومبلومون تاع مجموعه من المعطيات، مجموعه من الرموز، مجموعه من الكلمات ديال الرياضيات اللي كيعطيونا واحد اما فغي ولا فو وما يقدرش يكونوا بجوج فغي و فو او ميم طون. هذا هو ما يسمى ان بروبوزيسيون ولا ان اسيرسيون. وعندنا مجموعه من التعاريف الاخرى كوم لاكسيوم. اكسيوم سي ان بروبوزيسيون considérée comme évidente admise sans démonstration. donc l'axiome هو واحد البروبوزيسيون اللي هي فري ولا فو ولكن هذه كنقبلوها بلا ما نديرو لا ديمونستراسيون تاعها. بحال مثلا نديرو وحده تي si d parallèle à d prime ne se coupe. donc un axiome est une proposition considérée comme évidente admise sans démonstration. Donc on ne peut pas la démontrer pas. Comme par exemple, D est parallèle à D prime ne se coupe jamais. مستقيمان متوازيان لا يتقاطعان. سي ان اكسيوم باسكو علاش ما يمكنش نديمونطريوها. ما عندناش ديمونستراسيون تاعها ولكن كنقبلوها وكنخدموا بها. هذا هو ان اكسيوم. pour le théorème. le théorème c'est un résultat important dont on démontre ou on admet qu'il est vrai et qui doit être connu par cœur. Par cœur, désolé. Donc, un théorème, donc c'est une proposition il doit être démontré ou il est vrai toujours ou خاصها تحفظ par cœur. Par exemple, le théorème des accroissements finis. اللي درتو
par exemple في l'analyse تاع في l'analyse يعني في première année في الباك وغاديروا هاد العام في l'analyse l'accroissement fini. Le lemme c'est un résultat démontré qui constitue une étape dans la démonstration d'un théorème. Le lemme donc هو واحد الحاجه اللي كنحتاجوها باش ديمونطري واحد التيوريم. هو واحد لا بروبوزيسيون اللي هي صغيره ولكن كنخدموا بها باش نديمونطريو هاد التيوريم. بحال باغ اكزومبل الا مشيت للتيوريم دو طاليس. التيوريم دو طاليس درتو في التاسعه، ولكن باش ديمونطريو استعملتو واحد الخاصيه اللي قريتو في سميتو اللي قريتو في الثامنه اللي هي تاع مثلث. اذا كان مثلث ومنتصف اي والجي تاع ا بي وتاع ا سي، قريتو بان ا اي سيغ ا بي est égal à G sur A. Désolé, A est sur AC, AB et G sur BC. Donc هذا c'est un théorème اللي وقيته في الثامنة، وهو المنتصفات. دونك هذاك الميليو كتساوي ان دومي. دونك هذا حالة خاصة ديال تيوريم دو طاليس، وهو خدمتوها باش تبينوا لو ليم كوم ليم باش تخدموا باش ديمونطريو التيوريم دو طاليس. لو كورولير سي لانفيرس. هو عندنا واحد التيوريم سي اون كونسيكونس فاسيل دان تيوريم او دين بروبوزيسيون. دونك هو واحد بروبوزيسيون اللي كنجبدوها انطلاقا من التيوريم، ان غون تيوريم، حاله خاصه اللي كتعطينا بانها توجور فغي ولا توجور فوس انطلاقا من التيوريم اللي قبل منه، حاله خاصه. هذا هو ديفيرونس entre ces 4 éléments. Donc on passe, on va parler de ce qu'on appelle une forme propositionnelle. Donc parfois بعض المرات كنلقاو واحد لا بروبوزيسيون فيها واحد لونسومبل او. par exemple si on étant donné واحد l'ensemble E, par exemple l'ensemble, donc une forme propositionnelle étant donné un ensemble E, donc on parle toujours d'un ensemble E, par exemple l'ensemble usuel, par exemple N, R, C, etc. Donc les ensembles que vous connaissez. On peut avoir des ensembles, donc je vous montre des ensembles اللي ماشي هما هادو usuel. Toute proposition P dépendant d'une ou plusieurs variables X, un élément X qui appartient à E, X, on l'appelle forme propositionnelle à X. Il est vrai ou faux selon la valeur de X. Donc, il a l'ensemble E où X appartient à E. Ou l'ensemble P de X qui dépend de E. Qui dépend de X, la proposition par exemple P de X, X appartenant à X, vérifier une certaine condition, une condition plus. Donc هذه كتسمى une forme propositionnelle. Par exemple, soit la forme propositionnelle suivante dans R, donc l'ensemble E c'est R. Donc à dire, je change le stylo. Donc il a E, on voit l'ensemble. Maintenant, il y a R. Puis de X, il y a de l'ensemble X au carré supérieur à 1. Donc X appartenant à R, il dépend de 1, c'est-à-dire X au carré supérieur à 1. Donc vérifiez la condition suivante. Donc c'est une forme propositionnelle. Parce que, ممكن تكون صحيحة, ممكن تكون خطأ. Par exemple, si je prends P de 1, P de 1 est égal à quoi? C'est 1 au carré. Est-ce qu'il est supérieur ou égal à 1? Donc bien sûr, 1 est supérieur ou égal à 1 parce qu'un au carré est égal à 1. Donc Hadi est vrai. Donc c'est une proposition vraie. Et là, on a par exemple P de 3. Donc Hadi P de 3, je nous il y a 3 au carré, il y a 9, supérieur ou égal à 1. Donc, à dire, une proposition qui est vraie. Par contre, si je prends P de 0,5, à chaque tatina, il y a 0,25, il y a supérieur ou égal à 1. Ou c'est une proposition qui est fausse.
Donc هذه elle est fausse. هذه فوس باسكو 0.25 ماشي كبر من واحد، هي صغر من واحد، سافو في هذه الحالة خطأ. هذه هي فون بروبوزيسيون، دونك عندها علاقة بواحد إكس في واحد لونسومبل أو. دونك هنا عرفنا من جوج الحوايج، لا بروبوزيسيون و لا فون بروبوزيسيونيل. هنا من بعد غنجي لك واحد النوطاسيون، هذه لا نوطاسيون غير باش نسهلو علينا الخدمة من بعد. on va noter pas vrai V au 1, on note pas faux F au 0. Donc, غادي ندوزو للفقرة الأخرى اللي هي لي كونيكتور لوجيك إليمونتير. بور كومبيني هما مجموعة جوج شي حوايج اللي هما كنليو ما بين دو بروبوزيسيون ولا تخوا ولا اون سول ولا نديرو، اللي هما أولا لا نيغاسيون اللي كنوطيوها بحال هادي. باغ إكزومبل إلا كانت بي واحد لا بروبوزيسيون دوني P une proposition, la négation de P on la note par non P, ou la كنوطيوها tout simplement par non P, ou la كنوطيوها بواحد P فوقها واحد لا باغ. هذه هي non P, la négation de P. وهاد non P كتكون عندنا صحيحة إلا كانت P خطأ، وتكون عندنا خطأ إلا كانت P صحيحة. Par exemple, si je prends A, vrai. Non A غتكون faux. إلا خدينا A faux, non A غتكون vrai. دونك هادو دي نوتاسيون اللي هما A, négation de A هي هادي. La conjonction de I est notée par. La conjonction, la disjonction كيجيونا ما بين deux propositions. Si je prends P ou Q de proposition, la conjonction كتعني لنا بأن P Q اللي هي كتعني لنا كذلك P U Q، هو P و Q خاصهم يتحققوا لنا بجوجهم. دونك P U Q كتكون صحيحة إلا كانت P صحيحة و Q صحيحة، يعني بجوج صحاح عادة كنقولوا بأن هذيك لا بروبوزيسيون إلي فغي. اون دي لا كونجونكسيون دو P و دو Q. باغ كونتر O اللي هي هاد لا نوتاسيون P او Q هي P او Q، وهذه كتعني ليا وحدة فيهم. إذا كانت وحدة فيهم صحيحة سافو دير أننا هاد لا بروبوزيسيون اللي هي P او Q كلها إلي فغي. غنجيو دروكا للجدول وغنشوفو إمتى. غادي نحاول نمحي هاد البلاصة باش نعاود ندير. غنشوفو الحالات اللي غناخدو دابا كاع، ونطون نعرفو كيفاش كنستعملو الجدول تاع la vérité, une table de vérité. Donc, si je prends A vrai, ممكن نديروها جوج حالات. Donc, désolé. Donc, غادي ناخدو A vrai, vrai, faux, faux. علاش خديت جوج ثلاث مرات؟ باسكو فغي غنديرها مع بي واحد المرة فغي، وناخد نعاودها مع بي فو، وفو غناخدها مع بي فغي، ونعاود ناخدها مع بي فو. La négation de A. إلا كانت A vrai, ça veut dire non A elle est faux. إلا كانت A vrai, ça veut dire elle est fausse. إلا كانت A fausse, ça veut dire non A est vrai. إلا كانت A fausse, ça veut dire non A est vrai. هذا la table de vérité de la négation. La conjonction I قلنا بأنها تكون vrai seulement إلا كانت A et B est vrai. ها هي A et B vrai, ça veut dire elle est vrai. Par contre les autres غادي يكونوا faux, faux, بجوجهم faux, ça veut dire il est faux. ولكن بالنسبة للديسجونكس اللي هي O, elle est fausse seulement إلا كانت بجوجهم fausse, ça veut dire vrai إلا كانت وحدة فيهم vrai. ها هما هنا بجوج vrai, donc غتكون vrai. هاي وحدة فيهم فغي دونك غتكون فغي، هاي وحدة فيهم فغي دونك غتكون فغي، وهاي الأخرى فو، بجوجهم فو دونك غتكون فو. دونك هادي لا طابل دو فيغيتي ديال لي كونيكتور لوجيك. On passe maintenant pour un exemple. La négation de x supérieur à 3, s'il vous plaît, essayez de faire attention. نرد البال مزيان. إلا كانت x كبر تنهضر على هذا الرمز هذا.
la négation تاعته هو أصغر من أو تساوي. Donc la négation تاعت x supérieure à 3 هي la proposition x inférieure ou égale à 3. Donc قطعا la négation تاعتها او égal وكيتقلب الرمز الجهة الأخرى ça veut dire كيولي أصغر. Supérieur تولي inférieur, inférieur تولي supérieur et inversement. Soit les deux propositions suivantes, P, le nombre n est premier, il y a la proposition P, ou la proposition qui est le nombre Q, le nombre n est pair. Donc, il y a premier, la première chose. دونك بغينا يكون بروميي هي الاولى اول حاجه وثاني حاجه بغينا يكون بير. لي نومبر بروميي شنو هما 2 3 5 7 etc. شكون هي اللي او ميم طون بروميي او ميم طون بير؟ كاين ان سول. دونك بي اي كيو اللي هي كتعني لنا لا بروبوزيسيون. دونك n est égal à 2. Donc, cette proposition-là est non PQ est vraie seulement si n est égal à 2. Sinon, il est fausse. Dans le cas contraire, elle est fausse. Donc, je vois la proposition P1 et la proposition Q. Cette carte est un as. Cette carte est un cœur. P1 ou Q. Est-ce qu'elle est vraie ou est-ce qu'elle est fausse? Donc, elle est vraie si elle vérifie un des deux. Soit elle est un as ou là, c'est un cœur. Donc, les cartes, on s'est tout monté. Les cartes strange. بغينا un as ولا بغينا un cœur. Donc خاصها تكون عندنا cœur ولا as, ça veut dire pas. نقدر ما تكونش un as ولكن يكون فيها le cœur, ça veut dire il est vrai. Donc il est vrai si la carte est un as ou est un cœur. S'il vérifie un des deux, donc c'est une proposition qui est vraie. Par contre, si je fais P1 et Q, à tcon vrai, il a qu'un un as au même temps un cœur. La proposition P, 9 est supérieur à 8 et 8 moins 9 est égal à 1. C'est une proposition, la première, elle est vraie bien sûr, parce que on sait toujours que 9 est supérieur à 8. Ou 8 ناقص 9 شحال كتساوي؟ Est-ce qu'elle est égale à 1? Non, c'est faux. Elle est égale à moins 1. Ça veut dire hadi et hadi, vrai et faux, donc c'est une proposition qui est fausse. Parce que I, خاصهم يكونوا جوجهم vrai. Donc on passe maintenant à l'implication. Soit deux propositions P et Q, deux propositions données. La proposition suivante, les non P ou Q, non P ou Q, on la note par P avec ce symbole-là. اللي كنقراوها P implique Q. وهذه كتسمى l'implication. P implique Q. Elles se vont par si P est vrai alors Q est vrai. Et si P alors Q. Soit تنقراوها بحال هكذا soit بحال هكذا soit P implique Q. غنشوفوا لا طابل ديال فيغيتي غناخدو لا ميم شوز P comme غناخدو vrai vrai faux faux. Q on a besoin de non P. نشوفوا Q بعدا غناخدو vrai غناخدو faux وناخدو vrai وناخدو faux. Donc vrai غنديرو معاه مرة vrai ou faux و faux غنديرو معاه مرة واحدة v مرة faux. Donc باش نديرو لامبليكاسيون غادي نخدمو non P او Q. غادي نديرو واحد لا طابل ديال
غنزيدو وحدة، غنزيد واحد الخانة وغندير فيها نون بي. نون بي غادي نديرها هي النون بي غتكون عندنا فو فغي اي فغي. دونك وغنديرو الخانة الأخرى اللي هي نون بي او امبليك كو، اللي هي نون بي او كو. ها هي غندير واحد الخانة، غنزيد هاد الخانة هادي، ها هي واحد الخانة غنزيدوها هنا، غنديرو فيها نون بي او كو. وغنشوفو ها هي قلنا نون بي او كي تتكون فغي، هاد او تنهضر على او تتكون فغي إلا كانت وحدة فيهم فغي. كو نون بي دونك il est vrai. Faux donc il est faux. Vrai donc vrai. Vrai faux donc vrai. Donc le seul cas اللي هي faux هو هاد لوكا هذا اللي في هنا، هذا هو هو هذا. دونك لو سول كا اللي فوس هو هذا تاعنا، هو فاش تكون عندي فو اي فو فغي اي فو. دونك لو سول كا اللي عندي فيها بروبليم هو هذا، هو غنعاود نلونو ليكم، ها هو. دونك l'implication est faux, c'est P est vrai et qui est fausse. Les autres cas, il est toujours vrai. Donc si la proposition P implique Q est fausse seulement dans le cas où P est vrai et non Q. P est fausse et non Q et Q est vrai. Donc هذا لو كا هذا هاد البروبوزيسيون ما بيناش هنا، هاي غنكتبها لكم P est vrai et Q fausse. هذا هو الوكا الوحيد فاش تكون عندي هاد l'implication fausse. Les autres cas il est vrai. Donc on passe. كيفاش كنقراو هادي؟ P implique A implique B، تكتبوها هكذا، تقراو A implique B ولا تقراو A entraîne B. Si A est vrai alors B est vrai. Si B est vrai, B est vrai si A est vrai. A est vrai seulement si B est vrai. Pour que B soit vrai, il suffit que A le soit, c'est-à-dire soit vrai. A est une condition suffisante pour B. Pour que A soit vrai, il faut que B le soit. B est une condition nécessaire pour A. هادو كلهم كيعنيو هاد l'implication هادي. دونك سوا قريناها بهاد اللي قرينا فيهم هي صحيحة. دونك فاش نلقى واحد الجملة اللي كتعني هادشي ça veut dire A implique B. Pour bien comprendre l'application A, prenez chacun des formulations en remplaçant par A par. حاولوا ديروا هاد الأمثلة بهاد لي دو كونديسيون غادي تفهموا أكثر. Donc on passe à l'implication. La même chose. Donc في هاد l'implication عندنا جوج حوايج، هذه هي أهم حاجة في l'implication، ردوا ليها البال مزيان الله يرضي عليكم. La réciproque et la contraposée، كاين واحد الفرق كبير بيناتهم. La réciproque de P implique Q et la proposition Q implique P. donc تنبدلو ليهم البلاصة صافي، تنبدل بلاصة P كتولي هي الثانية و Q كتولي هي الأولى، كانت هي الثانية كتولي هي الأولى. دونك ردوا البال هذه هي لا ريسيبروك، ما كنشونجيو والو في هاد لي دو بروبوزيسيون، سولمون كنشونجيو البلاصة ديالتهم وكيبقى نفس الرمز. ولكن لا كونترابوزي P implique Q et la proposition suivante non Q implique non P. هنا كنبدلو ليهم البلاصة ولكن كنشونجيو لا فيغيتي ديالهم، يعني كنديرو لا نيغاسيون ديالتها. باغ اكزومبل إلا خدينا P x est égal à 1 implique x au carré est égal à 1. Donc هذه c'est une implication. Bien sûr elle est vraie parce que si x est égal à 1 عندنا ضروري x au carré est égal à 1. هذه vraie implique هذه vraie. Si n est égal à 0
on suppose que هذه vrai خاص تكون هذه vrai sinon خطأ وهذه إلا كانت vrai donc تيتا est égal à P sur P ولا تيتا est égal à moins P وهذه خطأ donc هذه c'est fausse وهذه vrai 1 plus 6 est égal à 5 donc c'est faux ou racine de 2 est égal à 2 c'est faux donc faux implique faux donc c'est une proposition qui est vraie parce que l'implication تكون faux seulement في واحد لو cas إلا كانت P la première vraie et la deuxième faux هي هاد لها تحق لنا في هاد كو بوحدها الاخرين لا غنشوفوا لا نيغاسيون سي كوا لا نيغاسيون تاعت هادي تاعت بي لا نيغاسيون دو سيلا حنا عارفين بهادي هي نون بي لا نيغاسيون دو بي امبلي كيو نتابعو مزيان هي اللي كتعطينا لا نيغاسيون ديال نون بي او كيو اللي هي لا نيغاسيون تاعت بي اللي هي بي اي لا نيغاسيون دو كيو تابعو مزيان هادي راه مهمه بزاف لا نيغاسيون تاع امبليكاسيون ديما حاولوا تحولوها ل او باش ديروا هادشي دونك لا نيغاسيون تاعت هادي اشنو هي نون هي بي اللي هي اكس بلس 1 x est égal à 1 désolé donc je vais effacer ça donc x est égal à 1 et non qu'il y a x au carré différent de 1 هذه هي la négation تاعتها la même chose la négation تاعتها هذه هي sinus θ égale à 0 et non θ c'est-à-dire θ différent de 1 demi pi sur 2 la négation de celle-là est 1 plus 6 égale à 5 et racine carrée de 2 différente à 2 donc allez il y a P et non Q donc elle devrait être il faut donc elle là la contraposée t'as donc la contraposée c'est la négation بجوج donc x au carré différent de 1 implique x différent de 1 la négation تاعت هذه هي sinus θ non هي θ désolé هي θ différent de P sur 2 implique sinus θ différent de 0 هذه racine carrée de 2 différent de 2 implique 1 plus 6 égale à 5 la réciproque on passe à la réciproque donc seulement quand changer la place donc x au carré est égal à 1 implique x est égal à 1 sinus θ la θ égale à 0 implique sinus θ égale à 0 racine carrée de 2 égale à 2 implique 1 plus 6 est égal à 5 donc هذا pour ce qui concerne l'implication donc هذه c'est important تعرفوا الفرق بين réciproque ou la contraposée surtout la contraposée on a besoin de ça après l'équivalence c'est tout simplement l'implication deux fois donc P implique Q et Q implique P ici là il est vrai dans deux cas il a qu'un objet vrai ou il a qu'un objet fausse donc P est équivalent à Q, P équivaut à Q, P c'est seulement c'est Q. Cette proposition est vraie lorsque les deux propositions P et Q ont la même valeur de vérité. On a de P vrai, vrai, faux, faux. Donc ici c'est vrai, ici c'est faux, ici c'est vrai, et ici c'est
faux. Donc هذه implication P implique Q il est vrai dans tout le cas sauf هذا le cas هذا. Donc هنا تكون عندنا vrai وهنا faux وهنا vrai وهنا vrai. Q implique P il est fausse donc هنا vrai implique vrai donc c'est vrai. Vrai. ها لو كا فاش غتكون خطا دونك هذا هو الفو وهذا il est vrai. Ou l'équivalence P équivalent Q donc vrai celui-là et celui-là donc I هذا وهذا donc il est vrai ici il est faux et il est vrai. Donc il est vrai si les deux sont vrais parce qu'on a fait le symbole est important. Donc هذه وهذه خاصهم يتحققوا لينا. هذه هي l'équivalence. Donc l'implication في هذا لو سونس في لو سونس لهاد الجي في لو سونس الاخر لا droite et à gauche. Donc la même chose باش نقراوها A équivalent à B donc هذه إما نقراوها est équivalent à B ولا équivaut à B ولا A entraîne B et réciproquement ولا si A est vrai alors B est vrai réciproquement. A est vrai si seulement si B est vrai. Pour que A soit vrai il suffit que B le soit. A est une condition nécessaire et suffisante pour B. Donc essayez de faire l'exemple par n supérieur à 7 et n supérieur à 4. Donc je passe à une tautologie. Donc une tautologie est une assertion vraie quelles que soient les valeurs de vérité des éléments qui le composent. Donc هذه c'est une tautologie. Tautologie هو واحد l'assertion واحد la proposition اللي est toujours il est vrai. Par exemple ناخذ هذه ce sont des propriétés. Les propriétés اللي هما ديما صحاح هي tautologie. كيما كتكون P صحيح. Par exemple si je prends celle-là P elle est toujours équivalent à celle-là. غناخذ exemple كيفاش نديمونطريو هادو il suffit نديرو table de vérité. Table de vérité غناخذ P وناخذ non P وناخذ عاوتاني non تاع non P. إلا خدينا P vrai non P غتكون fausse و non تاع هادي هي vrai. إلا خدينا V fausse P fausse non P غتكون vrai و non ديال vrai غتكون fausse. Ça veut dire اللي تيهمنا هو هاد الجوج. دونك كتهمنا هادي P et non P. Donc هاد الجوج sont équivalentes. Donc la première est vraie. Donc هادي c'est une tautologie يعني لقينا شي حاجة اللي هي صحيحة ديما تيكونوا بحال ديما عندهم la même valeur de vérité. Donc هادي démontrينا la première chose. Donc je refais ça. Donc donc غنشوفوا الثانية la deuxième P et Q واش هي بحال Q et P. Donc la symétrie. Donc la symétrie هو عندنا بحال هذا P et Q بحال هذا Q et P بحال لأن I هذيك وهذيك تيكونوا فغي وإلا كانوا بجوج فغي. La même chose pour O. La même chose. Donc هادو بجوج راهي سون سامبل. Il suffit نديرو طابل دو فيريتي اللي غنديرو فيه P و Q ونديرو P et Q ونديرو Q و P و la même chose نديرو P et Q ونديرو P Q et P وغادي نلقاو بأن عندهم لا ميم فالور فغي ولا فو. هاد الجوج هادو هما هاد الجوج اللي شفنا غندير دابا هما هادو. هاد الجوج هادو سو سون امبورطونت اللي تيتسمى لوا د مورغان. لوا د مورغان واحد اللوا تتقول لنا بأن النون تاع بي و كيو او كيو اي كيو هي النون بي او نون كيو. يعني النون ديال انا نكتبها بطريقه اخرى ديال بي اي كيو راه هي نفسها. دونك elle est équivalente à non P ou non
Q. Donc هاد O اللي كانت E كتولي O ولا النيكاسيون كتولي P بوحدها والكي بوحدها. باش نديمونطريوها لا ميم شوز غنديرو الطابل دو فيغيتي تاع P Q non P non Q non P et non Q. غتلقاو لا ميم شوز بوغ هادي تا هي سي امبورطونط. الا كانت O ودرنا ليها لا نيغاسيون كتولي E. عندنا هنا يعني النشر دونك P A Q او ار غتولي هنا هاد او اللي كانت بين او ار كتولي في هاد البلاصه وكتكون هاد اي تتقسم لنا على كيو وعلى ار بي يو كيو و بي اي ار. دونك هادو ممكن نديرو لها لا ميم شوز لا طابل دو فيغيتي اي تري سامبل دو فير سا لا ميم شوز بوغ هادي. دونك هادي حتى هي الا كانت او كيو اي ار il est équivalent P au Q et P au R. Ou la même chose pour l'implication. P implique Q وهذه non Q implique non P. وهذه اللي كنسميوها la contraposée. Donc P implique Q راه بحال درنا non Q non P. Pour démontrer ça il sera équivalent à celle-là. هذه راه importante غنجيبو فيها من بعد غنهضرو عليها. P est équivalent à Q Q est équivalent à R implique que P est équivalent à R. هذه ممكن ندير بلا transitivité transitive. Donc l'équivalence est transitive ou l'implication est transitive. Donc إلا كان P implique Q إلا كانت هنا l'implication وكانت هنا l'implication ça veut dire هنا غتلقى l'implication و l'équivalence la même chose تبقى صحيحة ولكن غير implique. Donc هذا pour ce qui concerne ça. Donc les démonstrations que nous pouvons dire de donc je passe les quantificateurs. Les quantificateurs كاينين قريتهم هو quel que soit où il existe un unique quel que soit pour tout تنرمزو ليها بهكذا كيما كان x في هذه المجموعة E P de x كتحقق des propositions vraies lorsque les assertions P de x sont vraies pour tous les éléments x de l'ensemble E. يعني كما كان x في l'ensemble E ديك P de x كتحقق لينا. Pour tout x appartenant à E P de x est vrai. Quel que soit x appartenant à E P de x est vérifié. Tous les x de E vérifier la proposition P de x. Par exemple si je prends pour tout x appartenant à R x au carré supérieur à 1 كبر من واحد كما كان x في R. واش هذه صحيحة؟ Bien sûr خطأ. Elle est fausse. Car il existe un élément اللي هو 0.5 par exemple اللي محصور ما بين ناقص واحد وواحد إلا درنا ليه كاري كيعطينا 0.25 وهذا العدد أصغر من أو يساوي واحد. إذا هنا ما كيحققش ليا هادي سافودير هاد لا بروبوزيسيون اللي اعتبرنا هنا اللي هي هادي سيتي بروبوزيسيون كي فوس. غنشوفو هادي quel que soit n appartenant à n n facteur de n plus 1 est divisible par 2. Est-ce qu'elle est vraie ou la fausse? Ah, elle est vraie. Car, c'est, quel que soit n, had n ou n plus 2 عددان متتابعان successifs. وإلا كانوا successifs ça veut dire واحد فيهم غادي يكون pair والآخر غادي يكون impair. Ça veut dire ممكن نقسمو على 2. Donc هادي elle est vraie. Donc هذا c'est un exemple تاع quel que soit. L'existence, le quantificateur existentiel. La proposition il existe x appartenant à P de x est une proposition vraie lorsque l'on peut trouver au moins الأقل واحد l'élément x تاع E اللي كيحقق لنا P de x غتكون vrai. Il existe au moins un élément x appartenant à E tel que P de x soit vrai. Donc هذه ماشي بحال الأخرى تقول لنا quel que soit كيما كان x يكون صحيح. هنا عندنا غير واحد إذا كان واحد صافي راه صحيحة الأقل. Il existe x appartenant à R tel que x facteur de x moins 1 est égal à 6. Est-ce qu'elle est fausse ou la vraie? غنحاولو نشوفو. Ça veut dire هنا x facteur de x moins 1 est égal à 6. Il suffit de prendre par exemple x est égal à 3. 3 facteur à 3 moins 1 est égal à 3 fois 2 est égal à 6. J'ai trouvé l'élément x est égal
à 3. Elle vérifie ça, donc c'est une proposition qui est vraie. Ou là, نحل المعادلة وغتلقى هاد x هذا ونقول له il est vrai. Il existe n appartenant à n tel que n au carré moins n supérieur à 3 n. Ah, واش كاين هاد العدد 0 par exemple 0 1. C'est fausse. Si je prends 1 au carré moins 1 c'est 0. 3 donc خطأ. إلا خدينا par exemple 3 au carré c'est 9 moins 3 c'est 6 ou 3 fois 3 9 donc خطأ. غناخدو par exemple 10 10 غنلقاو n au carré هي 100 ونقصو منها 10 كتساوي لنا 90 وهذه راه كبار من 30. دونك لقينا واحد العدد اللي هو x إيكال ولا n إيكال à 10 اللي تيحقق لنا هاد الشرط هذا. دونك il est vrai. Il existe x appartenant à r tel x carré égal à moins 1. واش كاين شي عدد اللي ندير له استثناء ويعطينا ناقص واحد؟ هادي اون جينيرال توجور il est fausse parce que ما عندنا حتى عدد اللي ندير له استثناء ويعطينا ناقص واحد sauf إلا دخلنا لونسومبل سي. حنا في لونسومبل ار دونك هادي خطأ دونك il est fausse. دونك l'écriture et l'ordre d'écriture. تابعوا مزيان هاد الجمل هذا. L'écriture, l'ordre d'écriture du quantificateur est fondamental pour le sens des phrases formées. Ça veut dire, quand deux quantificateurs existentiels se suivent, on peut les échanger sans changer le sens. Il est canon. Il existe x fois e ou il existe y fois f tel que واحد la proposition p de x ممكن نشونجي هذا وتولي il existe y appartenant à f et il existe x appartenant à e. هنا ممكن نشونجي. Par contre, quand deux quantificateurs n inversés se suivent, on peut les échanger sans changer le sens. La même chose avec un place. Il existe quel que soit x appartenant à e quel que soit y appartenant à f, la même chose ممكن changer هاد الجوج هذا. ولكن إلا كانوا ماشي بحال quand on inverse l'ordre de deux quantificateurs différents le sens se change. Ça veut dire هذا راه ماشي هي هادي. احنا راه على بالي مرسوم شوفوا هانتوما r ولكن هنا كانت كل que soit x appartenant à r il existe y دابا ولات il existe هي اللي سابقه quel que soit x plus y supérieur à 0 ou x plus y supérieur à 0. donc هنا كيما خدينا x خدينا واحد x خديناه وغاش نلقاو y اللي غادي يكون عندنا أكبر من صفر. il suffit de prendre moins x plus 1 إلا زدنا عليها غادي يولي عندنا كيساوي moins x هي 1 و il est supérieur à 0. هذا هو اللي ناخدو y أنا وغادي نلقى داك y كاين واحد y لقيتو أنا من بعد ما كان عندي x. دابا قال لك كاين واحد y اللي هو محطوط معروف ما كيتشونجاش. واش كيما خديت x غادي يولي هذا بوزيتيف؟ نو. il suffit ناخدو إلا خديت كل que soit x أنا غناخد x كتساوي لنا moins y moins 3 وهذه كتساوي لنا moins 3 وهذه صغر من 0. إذا هذه غتولي خطأ. دونك هذه فوس وهذه اي فغي. دونك هنا لا ديفيرونس بين هاد الجوجات هادو. دونك باش نتبعو مزيان ما عمري نشونجي هادو وهادي إلا كانوا عندي وحدة فيها il existe وحدة فيها كل que soit. كانوا بحال ممكن نشونجيهم ولكن لا ما كانوش بحال ما عمري نشونجي هادوك نهائيا. دونك جو باس. دونك لا نيغاسيون نو هادي هي il existe x appartenant à e tel que non p de x. دونك هنا لونسومبل ما كنشونجيهاش تندير بلاصة كل que soit تندير il existe وبلاصة هادي كندير non p. انتبهوا مزيان هادي راه مهمة. لا نيغاسيون تاعت هادي بلاصة كل que soit تتولي il existe x appartenant à e. انتبهوا e ما تتغيرش اللي كل que soit y كتولي il existe
y appartenant à G tel que P de X تتولي non P. هنا بلاصة هادي كتولي il existe بلاصة هادي غتولي quel que soit ما نصونجيوش G non P. بلاصة هادي غتولي quel que soit بلاصة هادي غتولي il existe وهاد بي غتولي non P. بلاصة هادي غتولي quel que soit وبلاصة هاديك غتولي بلا كانت كيلكو سوا غتولي كانت il existe غتولي كيلكو سوا وغنديرو بي دو إكس. دونك هذا لا نيغاسيون تاع الكونتيفيكاتور. ان اكزومبل باغ اكزومبل ناخدو هذا لا نيغاسيون دو اكزيست زد ابارتونون سي تلك هذه تيكال زيرو. دونك هي كيلكو سوا زد ابارتونون ا سي دونك سي ما نشونجيوهاش. ها لا نيغاسيون تاعت هذه هي زد او كاري بلس زد بلس ان خاصها تكون تخالف الصفر. هذه هي لا نيغاسيون تاعت بي. الا كانت هذه هي بي هذه هي نون بي. لا نيغاسيون تاعت هذه غتولي هي il existe x appartenant à R tel que x plus 1 n'appartenant pas à Z. La négation appartient, il n'appartient pas. Quel que soit, il existe x appartenant à R, il existe y supérieur à 0. Quel que soit y supérieur à 0, تابعوا مزيان هنا ما نشونجيهاش لأن هذه سي ان انسومبل. هذه هي عندنا اف ولا الجي اللي كتبنا هنا. هاد y supérieur à 0 ما كتشونجا il existe. y في هاد l'ensemble tel que x plus y inférieur ou égal à 10. دونك هنا كملنا. نتابعو مزيان لهاد لا نيغاسيون تاع لي كونتيفيكاتور. دونك جو باس. دونك كوم سا حنا كملنا هاد لابارتي الاولى ديال لا لوجيك. دونك من بعد غتجي لابارتي الثانيه اللي غنديرها دونك كيلكو جور. دونك essayez de bien comprendre ça وحاولوا ديروا par quelques exemples. دونك هادشي راه سامبل. دونك هذه هي مراجعه فقط. C'est un résumé de ce que vous avez fait avant dans les années dernières.